Tin Deic Douh 37 zaang. Yosepv caux ninh nyei gorx mbuo. Yaakopv corc yiem jienv zinh ndaangc ninh nyei die yiem wuov norm deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem naaiv mingh gorngv Yaakopv nyei dorn-jueiv nyei jauv-louc. Yosepv benx mienh lunx mienh, duqv 17 hnyangx wuov zanc, ninh caux ninh nyei gorx, se ninh nyei die nyei auv, Mbin^haa caux Sin^baa nyei dorn mbuo bungx ba'gi yungh caux yungh. Yosepv dorh ninh nyei gorx mbuo zoux maiv benx nyei jauv mingh gorngv mbuox ninh nyei die. I^saa^laa^en hnamv Yosepv gauh camv jiex ninh nyei yietc zungv dorn, weic zuqc ninh gox aqv, cingx duqv Yosepv daaih. Ninh lunh deix lui-ndaauv, lui-mueiz yaac ndaauv bun Yosepv. Yosepv nyei gorx mbuo buatc ninh mbuo nyei die hnamv Yosepv gauh camv hnamv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc nzorng Yosepv, caux ninh gorngv waac yaac maiv maaih waac longx aqv. Maaih nzunc Yosepv mbeix buatc, yaac gorngv ninh nyei mbeix bun ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh mbuo ziouc gauh fatv nzorng ninh aqv. Yosepv gorngv, Gorx mbuo muangx yie gorngv yie nyei mbeix oc. Yie mbeix buatc mbuo yiem ndeic sai mbiauh zeiv. Yie nyei mbiauh zeiv ganh jiez sin daaih don jienv. Gorx mbuo nyei mbiauh zeiv yaac jiez daaih weih gormx yie nyei mbiauh zeiv baaix. Ninh nyei gorx mbuo naaic gaax ninh, Meih gengh oix zoux yie mbuo nyei hungh, oix gunv yie mbuo? Laaix Yosepv mbeix nyei mbeix caux ninh gorngv nyei waac, ninh nyei gorx mbuo gauh fatv nzorng ninh aqv. Nqa'haav Yosepv aengx mbeix buatc nzunc yaac gorngv bun ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh gorngv, Yie aengx mbeix buatc, naaiv nzunc yie buatc mba'hnoi caux hlaax caux 11 norm hleix yietc zungv baaix yie. Ninh aengx gorngv naaiv norm mbeix bun ninh nyei die, ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh nyei die gorngv-hemx ninh, Naaiv haaix nyungc mbeix laeh? Meih hnamv daaih meih nyei maa caux yie caux meih nyei gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec taux ndau baaix meih? Yosepv nyei gorx mbuo gengh mueic jieqv ninh, mv baac ninh nyei die haaix zanc yaac jangx jienv naaiv deix jauv-louc. Yosepv zuqc maaic mingh I^yipv. Yosepv nyei gorx mbuo dorh ninh mbuo nyei die nyei ba'gi yungh caux yungh guanh mingh Se^kem Bungx. I^saa^laa^en ziouc gorngv mbuox Yosepv, Meih nyei gorx mbuo yiem Se^kem Bungx yungh. Meih mingh meih nyei gorx wuov oc. Yosepv dau, Mingh nyei. Ninh nyei die mbuox ninh, Yie oix meih mingh mangc gaax meih nyei gorx mbuo longx nyei fai, yungh longx nyei fai. Mangc liuz nzuonx daaih mbuox die oc. Ninh nyei die ziouc mbuox ninh mingh. Ninh ziouc yiem He^mbo^lon Horngc cuotv jauv mingh Se^kem. Yosepv mingh taux Se^kem, maaih dauh mienh buangh zuqc ninh yiem lomc-huaang jiex naaiv jiex wuov nyei, ziouc naaic gaax ninh, Meih lorz haaix nyungc? Yosepv dau, Yie lorz yie nyei gorx mbuo. Meih hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix bungx yungh? Tov mbuox yie oc. Wuov dauh mienh gorngv, Ninh mbuo suiv dorngx mi'aqv. Yie haiz ninh mbuo gorngv oix suiv mingh Ndo^taan. Yosepv ziouc mingh lorz ninh nyei gorx mbuo, lorz buatc yiem Ndo^taan. Ninh nyei gorx mbuo buatc Yosepv corc yiem go nyei, daaih maiv gaengh taux. Ninh mbuo ziouc lomh nzoih caangh laangh daav za'eix daix. Laanh mbuox laanh, Wuov dauh ga'naaiv-mbeix mbeix daaih aqv loh! Mbuo lomh nzoih mingh zorqv ninh daix guangc aqv. Daix dapv jienv wuom-kuotv nqaai, mbuo ziouc gorngv ga'naaiv ngaatc mi'aqv. Mbuo mangc gaax ninh nyei mbeix ndongc haaix lingh. Lu^mben haiz ninh youz mbuo hnangv naaiv nor gorngv, Ninh oix lorz jauv njoux Yosepv cuotv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Ninh ziouc gorngv, Mbuo maiv dungx daix ninh. Lu^mben aengx mbuox ninh mbuo, Maiv dungx bun yietc deix nziaamv cuotv. Zorqv ninh dapv naaiv deic-bung-huaang nyei wuom-kuotv nqaai duqv. Mv baac maiv dungx zoux haaix nyungc hoic ninh. Lu^mben hnangv naaiv nor gorngv weic oix njoux Yosepv cuotv ninh youz mbuo nyei buoz-ndiev, aengx fungx nzuonx bun ninh nyei die. Yosepv daaih taux, ninh nyei gorx mbuo ziouc caa jienv zorqv ninh nyei lui-ndaauv, dongh maaih lui-mueiz ndaauv wuov deix lui, ciev guangc mingh, aengx zorqv ninh fongv ndortv wuom-kuotv. Wuov norm kuotv maiv maaih wuom. Yosepv nyei gorx mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx wuov zanc, ninh mbuo cau hmien mangc buatc guanh I^saa^maa^en Mienh yiem Gi^le^aatc daaih oix mingh I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo nyei lorh torh tor jienv ndiangx-nzung ndaang caux ndie-ndaang caux muiv yorc. Yu^ndaa gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Se gorngv mbuo daix guangc mbuo nyei youz aengx lorz jauv bingx yie mbuo zoux nyei sic, mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo oix zuqc maaic bun naaiv deix I^saa^maa^en Mienh gauh longx daix guangc. Ninh zoux mbuo nyei youz caux mbuo juangc nziaamv-fei. Ninh nyei muoz-doic buatc horpc nyei. Wuov deix zoux saeng-eix nyei Mi^ndien Mienh jiex jauv taux wuov, Yosepv nyei gorx mbuo ziouc cie Yosepv cuotv kuotv daaih maaic bun naaiv deix I^saa^maa^en Mienh duqv 6 lungz nyaanh. Wuov deix saeng-eix mienh ziouc dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung aqv. Lu^mben daaih taux wuov norm kuotv, yaac maiv buatc Yosepv mi'aqv. Ninh nzauh haic ziouc betv ganh nyei lui. Ninh nzuonx ninh nyei youz mbuo wuov gorngv, Wuov dauh dorn maiv yiem naaiv aqv loh! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo ziouc daix dauh yungh gouv, aengx zorqv Yosepv nyei lui-ndaauv, dongh maaih lui-mueiz ndaauv wuov deix, ziemx yungh nyei nziaamv, aengx dorh nzuonx bun ninh nyei die mangc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo lorz buatc naaiv deix lui. Die mangc gaax meih nyei dorn nyei lui saah? Yaakopv zieqv duqv nyei. Ninh gorngv, Naaiv za'gengh yie nyei dorn nyei lui, za'gengh ga'naaiv ngaatc, ga'naaiv betv mi'aqv aqv lorqc. Yaakopv nzauh haic, betv ninh ganh nyei lui aengx zorqv la'maah-ndieh cou sai jienv jaaiv. Ninh nzauh haic, nyiemv ninh nyei dorn ziex laaic lauh. Ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mbuo yietc zungv kuinx ninh, maiv dungx nyiemv. Mv baac ninh maiv muangx. Ninh gorngv, Maiv dungx gorngv aqv. Yie oix zuqc nzauh taux daic mingh caux yie nyei dorn yiem yiemh gen. Ninh corc nzauh jienv weic ninh nyei dorn nyiemv. Dongh wuov zanc yiem I^yipv Deic-Bung wuov deix zoux saeng-eix nyei Mi^ndien Mienh aengx maaic Yosepv bun hungh diex nyei yietc dauh jien, se goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa mi'aqv.